Apa ko kasi nakadagdag sa di ulo mo po. Nga si pampanunutan. Ay, apo lolo. Pampanunutin man dagiti parehas nga butante. Permi, no kwarta ti pagpapatangan. Nagalis do da lolo. Idi naminsan nga kalman. Nadamag ati karuba tayo nga mapan ni incumbent governor. Kaya nadamag na nga dati ibunong na. Dagos nga napanlolo. Dinardaras na. Kaya permi nga impangpangas na nga isukano ti governor na. Isukano iti kayat na nga mga bakta na tulong isuna. In my day na pa, in Facebook na, pasaray at dapat TikTok na lolo nga kadwa na di tarpulin ni incumbent governor. Insalsala na yan ti TikTok na lolo. Ket idi sumuno nga kalman. Idi kalman laing lolo. Nadamag na nga mapanmet. Idi kalaban ni incumbent governor iti barangay tayo. Ay susapo lolo. Saan manin na nagpaudi at napan manin. Ket ti pakasidawa. Nakita iti Facebook na lang. Idi na minsan nga kalman nga iti profile picture na ket ni incumbent governor. Ay susapo. Itay lolo. Napo. Sa balimet ti profile picture naman dahil diyang magkalaban ni Apo Governor ti in profile picture na kapungatan ata hay susapo nagriga lati sumao baka dakil tinawa na lolo dahil nga karuba tayo diyan man amo no anya ti adda kanya da nga talaga tapos nakita pa iti may day na apo inyan nagdakil nga tarpulin ti kalaban ni Governor nagpicture da di lolo duwada ay susapo tapos yan ti TikTok na kanigid kanawan ti pinagigkem na iti picture ti lumaban nga governor napo lolo nagrigat tegsaw isungawan ti progreso iti barangay tayo ti ili tayo ti nasyon tayo gapo kadagiti met lang butante lolo no adda ket mangegdan nga may panggep iti kwarta wenno may bunong dagiti kandidato di da nagpaudi awanin di talaga nga manukenda no asino di makaited iti dadakkel ison lolo ison iso ti manukdan ay iso sa ako di da panunutan di masakbayan dagiti anada dagiti agbalin nga puko da lolo awanin tamok nga progreso ti ili tayo no Kastilay ay apo